¿Qué hubo, parceritos? ¿Cómo están? Bienvenidos a su familia y a su canal Motorbike Pasión. Y bueno, en medio de este trancón delicioso y sabroso de esta ciudad, les voy a comentar algo que me pasó en la moto. Es algo positivo. La moto tenía un ruido en el motor. Entonces efectivamente le calibré las válvulas. Pues obviamente no estaban descalibradas, la verdad. O sea, estaban, digamos que bien. Cuando el ruido siguió, entonces yo ya me comencé a preocupar. Inmediatamente me dijeron, no, eso puede ser la cadenilla. Entonces lo que hice fue verificar, bueno, bajé del aceite, retiré la tapa, puse la moto en tiempo, bueno, todas esas cosas que si ustedes la quieren ver en algún video, díganmelo en los comentarios y yo les voy a mostrar el proceso y les voy a comentar la historia y cómo eliminé el ruido desde esta moto. Es un ruido súper molesto, es un ruido súper parecido a las válvulas, es muy parecido al ruido que generan las válvulas. Entonces digamos que se puede, no sé, camuflar ese ruido y usted puede automáticamente pensar que son válvulas cuando no son válvulas, es la cadenilla o el tensor de la cadenilla. En este caso lo primero que yo hice fue verificar el estado del tensor de cadenilla para ver cómo estaba. En el caso estaba, digamos que la cabeza de eso pivotaba mucho, entonces no era algo que uno dijera, no, o sea, el resorte, el tensor como tal están bien, sino era la cabeza que se movía un montón. Entonces eso generaba ruido y ya tenía un desgaste. Ahora yo les voy poniendo imágenes de las cosas. ¿Qué pasó? ¿Qué hicimos? Compré un tensor de cadenilla nuevo y continuó el problema. Entonces pues ya me remití a bajar la cadenilla y a verificar el estado en el cual estaba la cadenilla. Y ¡oh, sorpresa! Estaba supremamente cedida, pero harto, o sea, yo creo como creo que alcanzó a coger 2 centímetros entre uno y el otro. O sea, entre poner la nueva y poner la vieja, las comparamos y efectivamente estaba supremamente cedida. Aparte que se movía un montón, eso tiene que ser como cuando se tensiona muy duro la cadena, que no se le mueve, no tiene como ese movimiento oscilante, pues así estaba. Entonces yo, no, fui y compré la cadenilla. En este caso, pues como era tanto de afán y eso, pues no fui de pues la gente que me ayuda con este tipo con partes y bueno, el caso. Entonces cambiamos la cadenilla. Como el tensor estaba nuevo, quedó a las 1000 maravillas. O sea, este motor ya no se le escucha nada. Obviamente pues al ser un motor como de alta compresión, al ser un 200, pues para los que no sepan, estoy andando en una Pulsar NS 200, siempre le va a sonar y las Pulsar NS tienen un sonido característico, pero en este caso se solucionó, la moto quedó supremamente bien. En serio que quedé más que encantado con ese arreglo. Eso lo hizo un amigo, obviamente tocó pagarle, pero quedó increíble la moto. Entonces pues parceritos y señoritas, les comento que cuando sientan un ruido a válvulas, puede estar camuflado en el tensor de cadenilla o en la cadenilla misma. La cadenilla es la que se encarga de sincronizar, para los que de pronto no tengan así tan claro, sincronizar el árbol de levas con ¿con qué? Uy, se me fue la palabra, con el cigüeñal. Finalmente eso es lo que hace la cadenilla, sincronizar el árbol de levas con el cigüeñal. Mientras que uno da una vuelta, el otro da dos, es una relación 1-2. Cuando quieran podemos hacer un video explicando ese tipo de cosas para que ustedes estén más enterados y más al tanto del funcionamiento. Pero bueno, no siendo más, no quiero aburrirlos más con cosas, les comento que esa era la solución, cambiar la cadenilla del tensor de cadenilla y quedó una maravilla. Voy a tratar a ver si lo pueden escuchar. No se escucha nada, nada es nada. La prendo, no suena nada, no suenan válvulas, no suena nada. En serio, es una solución súper fácil. Yo encargué las piezas por Mercado Libre. Entonces digamos que como tal la idea es que ustedes las compren un poco más económicas.
A mí me toca pagar el envío y eso, pero pues era algo de afán, y necesitaba como muy rápido y no quería ponerme a buscar. Entonces, bueno, parceros, esta fue la solución. Que tengan un excelente día, que la pasen súper bien, que se diviertan mucho, cuídense, no salgan de sus casas si no es necesario. Estaremos muy pendientes de todo. Ahí me están llamando la fiscalía. Y bueno, gente, que tengan un excelente día, pasen bien. Las nuevas personas que estén viendo este video, por favor suscríbanse a su familia y a su canal Motorbike Pasión. Y los nuevos, pues apóyennos con una manita arriba y comparta este video para que sus amigos sepan cómo solucionar este tipo de problemas. Entonces, ahí nos solemos, pequeños pecesaurios.